banal a kapagmasusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Cesar at Lorna David, familia nang Sardas at Luz Medina, Doktora Aileen Muñoz, para king anibersaryu dang kasal di Quirino at Merly Viray, para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, familia Paldeng, Leticia Ramos, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, familia Galangka, Ronel Siron. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Benson Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kembao, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Emilio Guevara, Purificacion Canlas, Romy Bognot, Peping Dalay, Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Louie Dueñas, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king familia nang Ani Rason, familia nang Antonio at Josefina Guevara, at para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meangu na bie, di Norma, Antonio Sangga, Erlinda Sangga, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Alvaro Baro, Fernando Santos, Asuncion Gonzales, Clint Ismael Umali, Luna Piezas, Filemon Bernas, Mary Ann Olegario, Andres Teodoro, Sotero Baluyot III, Natividad Bautista for 40 days, Efren Roas, Rosario Cacnio, 40 days, Evelio Carreon, Catalina Carreon, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at deteng ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Ing keyang kayupayan karing bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau, ing Ginu maula ya at sukat yang purian. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban, sisian tala ngeni ring kekatamung kakulangan, at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ikang pepakit a lupa kang Jacob, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang malunusan karing taung malungkut, at e balu ing daptan da, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang talapagligtas da ring kekang magsantung, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, birian mung ing kekang Iglesia maging sakramentu ne ning kaligtasan para karing sablang balayan. Matindi mung paramdam kekami ing piraglingaus magobra para king kaligtasan da ring sablang tau, angga king penandit a ikami ngan agawa mu kaming metung mung balayan. Agyagan mu pusu ring sabla mung talapagobra ban nu la man karin asundu ra ing dapat nang magligtas Kristo angga king kapupusan na ning yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Ketang benging ita, mibangun ya i Jacob, tiki na la ring adua nang asawa, ding aduang babaing alipan, at ding 11 a anak na, at delakitan de ing ilug ning Jabok. Inyang adalakit na na la, at ing pibandian na, melakwan yang magdili-dili karin i Jacob. Kanita, dinatang ya ing metung a lalaki, at mekibatbatan ya keya, anggana king miras ing ganingaldo. Inyang aulatan na ning tau king e ne asaul i Jacob, pelu-palu ne balakang at milisang ya ing butul na ning puad na, king paglugalan na ning kayang balakang. Kanita, ngana ning tau, "Ibili mu na ku uling ganingaldo na." Dapot pekibat nang Jacob, "E ra ka ibili anggang e mu ku binendisyunan." "Nanu waring lagyu mu?" nganang kinutang ning lalaki. "Jacob," nganang mekibat. Kanita ngana ning lalaki keya, "Manibat ngeni, Israel na ing lagyu mu, e na Jacob, uling akabatbatan me ing Dios ampon ding tau at menyambut ka." Kanita nganang mengutang Jacob keya, "Sabian yu ne mu kanaku ing lagyu yu?" Pekibat na, "Bakit buri meng abalu ing lagyu ku?" At binendisyunan ne i Jacob. Inya i Jacob, inaus neng Peniel ing lugal a ita, ngana wari, ing lupa ning Dios. Uling ikit neng arapan ing Dios, dapot e ya ninanu balang. Makaslag ne ing aldo kanita, kanita ne man palako Peniel. Tikul-tikul yang meko pauli ning keyang balakang. Iti ya ing sangkan nung bakit ding Israelita e la mamangan king laman a atyu king pikalu-kaluan ning balakang, uli ning kepilayan ya karin i Jacob king pangapalu-palu na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, lupa mu kaku yang tangalan, O Ginu, uling darapat mung katuliran. Lupa mu kaku yang tangalan, O Ginu, uling darapat kung katuliran. O Ginu, pakiramdaman mu ku. Katuliran ing aduan ku. Kakung dalangin, miras king kekang panamdam, uling tau kung e mapaglinlang. Lupa mu kaku yang tangalan, O Ginu, uling darapat kung katuliran. Keka ku sanang tanggapan ing kayatulan a kakung pangaintuliran. Bustan mu sana akit da ing katutuan. Pusu ku balu me, bengi man sisiatan me. Sibukan mu ku at ala kang ikit a dewakan. Lupa mu kaku yang tangalan, O Ginu, uling darapat kung katuliran. Keka maus ku, O Dios ku, uling pakibatan mu ku. Keka sanang tingiran ining kakung pamanyambitan. Ipakit mu ing alang kupas mung pakamal, o talapagligtas da ring keka magsantung. Lupa mu kaku yang tangalan, O Ginu, uling darapat kung katuliran. Ingatan mu ku antimong pekamal keka, lalam mung pakpak, ingat mu makanyan sana. Lupa mu kaku yang tangalan, uling darapat kung katuliran, at kagising ku neng abak, tula kumat mu ku, uling atyu ku arapan mu. Lupa mu kaku yang tangalan, O Ginu, uling darapat kung katuliran. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Itangan pu, inaus na kayu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita, ban akayabe na kayu king ligaya ning Ginu tang Jesucristo. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Kapurian keka, O Kristo. Linapit de kang Jesus ing metung a mepipi uling alipanan ne ning demonyu. Kabud apalwala neng Jesus ing demonyu, ing lalaki mekapagsalita ya. Mengapamulala la ring sablang tau. Kapilan man e pa meyakit ing anti kanyan king kabilugan a Israel, ngara ngan sinabi. Dapot ngara naman ding Pariseo, ing pamuntuk da ring demonyu ya ing babie upaya keya, inya apapalwala na la ring demonyu. Legan na sana la ngan delawan Jesus ding balen ampon ding baryu. Tinuru ya karing karelang sinagoga. Penaral na ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios, at pepakayapa na la ring tau king nanu pa mang sakit at kapanamdaman da. Panakit na karing dakal a tau, kelunusan na la, uling maliligalig la at e ra balu ing daptan da. Anti la mawaring tupang alang pastul. Inya ngana karing keyang alagad, dakal ping tutu ing palutan, dapot ditak la mu ring papalut. Uli nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan, king parala yang dakal a talapagobrang tumipun king keyang pupul. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. Atin pu kanung metung a foreigner, atin pu kanung metung a turista a mipaindalan king metung a squatters area o squatters site king Manila. Iting turista, kabang magpasyal ya, mipaindalan ya pu king metung a squatters area, Manila. Iting foreigner, ikit no pu ring dakal a taung pakakalulu at mamamagkasakit a tau. Balu ta naman pu ing sitwasyun karing squatters, ne pu. Halus mamamagkasakit la king kabiayan da ring tau, at halus karela, dakal karela, o mostly, ila ngan pakakalulu la mu pu. E pu makapaniwala, e na lubus apanwalan niting turista na makanyan na pala kalala ing kabilian da ring aliwa, ing pamagkakasakit da ring aliwa, ing kakaluluan da ring aliwa. King ikit na pu niting foreigner, king ikit na pu niting turista, maybug yang maspak a salu. Uling sigurung e na ayamyam na dakal la ring taung pakakalulu. O ini pu ing eksena. Kabalik na pu king hotel na, anung nukarin ya maka-stay o mag-stay iting turista, iting foreigner, migreklamu ya king Apung Ginu. Karas na king hotel anung nukarin ya maka-stay iting turista, mengadi ya, migreklamu ya king Apung Ginu. At ngana pung mekisabi king Apung Ginu, "O Dios ko, ot ala ka rugung gagawan?" Ngana, "O Dios ko, ot ala ka rugung gagawan? Dakal a mamamagkasakit a tau, e mu akakit," ngana. "Dakal a pakakalulung tau, ot e mu rugu saupan?" Ngana king Apung Ginu niting foreigner king kayang pangadi. Penandit mu pu tinanggap yang pakibat iting foreigner a ibat mu rin king Dios. Tinanggap ya pung pakibat king panalangin na niting turistang ibat king Apung Ginu, ngana ning Dios kaya, "Anak ku, atin kung gewa. Atin na kung gewa. Gewa ra ka," ngana. "Atin na kung gewa. Lelang da ka," ngana. "E ba malyaring ding gamat mu ilang maging gamat ku?" ngana ning Dios kaya. "E ba malyaring ding bitis mu ilang maging bitis ku? E ba malyaring ding mata mu ila ring maging mata ku?" ngana ning Apung Ginu kaya. "E ba malyaring ing asbuk mu yang maging asbuk ku? E ba malyaring ding balugbug mu ilang maging balugbug ku?" ngana ning Dios king pakibat na kaya. O ita, e ya pu mipabulad bigla iting turista. King mipasage ebanghelyu, kapansin-pansin pu milalarawan kaniti, migugulis kaniti, ing lunus na ning Apung Ginu. Ne pu? Pakalulu na ning Dios yang mayayakit king pamamasa tamu. Menaral ya kanu ing Ginung Jesus, kaybat nang menaral, nanung gewa na? Dakal karing masakit a tau, pepakayapan na la. Inulu na la. Kinayap la ngan. At king kapupusan na pu ning pamamasa tamu ning mipasage ebanghelyu, nganang mengamanu ning Ginu, e wari, tutu ping dakal ing palutan, dapot ditak la mu ring papalut. Kaybat, atin ya pang digdag ing Ginu. Uli nita, ngana, ipanalangin yu king makibandi king palutan, king parala yang dakal a talapagobrang tumipun king keyang pupul, ngana. Balu yu pu, deting amanu na mismu ning Ginung Jesus king mipasage ebanghelyu, anti na mu waring sasabian ning Ginu ngeni kekatamu, ngana, e la sapat ding gamat ku, ngana ning Ginu kekatamu ngeni. E la sapat ding bitis ku, e la sapat ding mata ku, e sapat ding asbuk ku, e la sapat ding balugbug ku, ngana ning Ginu. Kailangan da ka, ngana ning Dios ngeni keka. Kailangan da kayu, ngana ning Ginu kekatamu, ban miras pa karing mas dakal a tau ing lunus ku. Kailangan da kayu, ngana ning Ginu ngeni kekatamu, ing balang metung kekatamu, ban miras pa karing mas dakal a tau ing kanakung pakalulu. Ngana pu, o ita pu mismu ing puntu na mensahe na payabut na ning mipasage ebanghelyu. King balang metung kekatamu, kapamilatan na pu ning balang Kristianu, itamu, sukat mipayabut karing aliwang tau ing pakalulu na ning Apung Ginu. Pakalulu, lunus, buri nang sabian niti, ing pamagkakasakit da ring aliwang tau, kakabug ya king pusu mu. Inya pin pu potang atin kang ikit a taung talagang makalunus bili king kabilian na, kaybat manamdaman ka, o ita ning pakalulu kanita, magumpisa ne. Ing pamagkakasakit na ning tau, kakabug ya king pusu mu, o ita ing pakalulu, o ita ing lunus. Kutang, kutang, itamu pu kaya, daramdaman ta pa rin pa pu ba ngeni king bie tamu ing kasakitan da ring aliwa? Daramdaman mu pa ba king pusu mu ing kasakitan da ring aliwang tau, o pota naman pu mesane tana karela, uling meging manhid, o kaya naman meging pata tana king saingsing da. When we say manhid, pata, buri nang sabian ala nang panamdaman, pata ne, ala nang panamdaman. Mengari ya mu waring me-injection yan, pakapata, pata, manhid. Nanu pung imbitasyun na niti kekatamu? Simpli ya mu pu. Nanu ka kareting adua? Ing kasakitan da pa ring aliwa, daramdaman mu pa? O pata na ka? O manhid na ka? Damdaman ta pu sana karing pusu tamu ing pamangailangan da ring aliwang tau. At itamu pu sana ring magsilbing gamat, bitis, mata, asbuk at balugbug na ning Apung Ginu karela, ban kanita, asopan tala. Talakad ka ngan pu. Ginung Jesus, papakit mu kekami king ing mumunang kondisyun ning pamag-apostoladu, ing ibuklat mi la ring mata mi at lawan nung nanu ing malilyari king kekaming makapaligid. At kalupa mu, maging mapamakalulu kami mu naman sana karing malungkut at karing taung e da balu ing daptan da. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. Ulitan ye pu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. Ginu, kapamilatan ning propeta mung i Hosea, dininan mu neng babala dikil king pamanyabang idolo. Ibuklat mu ring mata mi at ipakit mu kekami nung pilan lang idolo ring gewa mi king aldo-aldo ming pamibie-bie. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. Ginu, gewa mi lang idolo ring sablang uring artista at pati na ring bale mi, dedekorasyunan mi la karing karelang larawan, antimo waring dios at diosa la. Saupan mu ke sanang maglarin kaniti, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. Ginu, karing sarili ming pusu, sasamban mi ing kekeng sarili anting idolo king negosyo. Sasamban mi ya ing kualta anting pekamatas diling idolo, at king pamaglibang mi, gagawan mi yang idolo ing sugal at aliwang bisyu. Ginung Jesus, saupan mu keng lasak kareting idolo, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. King masigasig ming pamagdulap king katarungan panlipunan, ibuklat mu sa ring mata mi, ban keta ataltas mi ing pisyag mung matula ring kalulu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king katutuan. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Cesar at Lorna David, at ing familia nang Sardas at Luz Medina. At makanyan mu naman para kang Doktora Aileen Muñoz. At para king anibersaryu ning kasal da ri Mister at Misis Quirino at Marilyn Viray. At para king espesyal a intensyones da ri Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mister at Misis Lenin Malang, familia Paldeng, Leticia Ramos, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, familia Galanga, at i Ronel Siron. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Bensong Ong Senior, Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Louis Dueñas, Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Gloria Arevalo, Emilio Guevara, Purificacion Canlas, Romy Bognot, Peping Dalay, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun ning Banal a Espiritu king familia nang Annie Razon, at king familia nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Antonio Sangga, Erlinda Sangga, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Alvaro Baro, Fernando Santos, Asuncion Gonzales, Clint Israel Umali, Luna Piezas, Filemon Bernas, Marian Olegario, Andres Teodoro, Sotero Baluyot III, Natividad Bautista para king kayang 40th day, Efren Rojas, Rosario Cacnio para king kayang 40th day, at Evelio Carrion at Catalina Carrion, at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king katutuan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, saupan mu kaming bukud mung ika, ing pagdulapan mi ban asira ming lubus ing pamangawa ming idulu king kasalukuyan ming bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, ing pamailas at kamatayan nang Kristong kekang Anak, pigtagumpe na ing kaligtasan para king meto yatu. Miras la sana arapan mu at maging kalugud-lugud king kekang panimanman ding panalangin at ain ning kekang Santa Iglesia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios kang alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning kayang pangabait, mibait keng pasibayu. King kayang pamailasa, mikabus kami king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita, makiagum kami karing anghel at santu kabang daralit da ing alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan ding metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma at Rosario. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Antimo pu, nganak nang inampun ning kekatamung mapamakalulung Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, Nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nuyo ing kekatamung mapamakalulung Ginu i Jesucristo, ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, papagpabanalan mu kami kapamilatan ning Eukaristiyang pisulu-suluan mi king kekang dulang. Kapamilatan niting sakramentu ning kekang Santa Iglesia, ding sablang balayan tanggapan da sana ing kaligtasan a inatad na ning Anak mu, kapamilatan ning keyang pamailas at kamatayan king krus. Uling iya ing Ginu, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kami kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan da ring memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.